Mawa bwino wa lero loweruka ndipo ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC. Muli ndine Romeo Umali. Poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati ntchito zachitukuko komanso zachuma zikupita chitsogolo mdziko muno ngakhale dziko lino lakumana ndi mavuto osiyanasiyana zaka zingapo zapitazi. Bungwe la MEC lati makina amakono a EMD omwe bungwe lili dzigwiritsa ntchito posamutsa mayina mkaundula athandiza kupereka mwayi oponya voti kwa wina aliyense. Galimoto zonyamula mafuta zokwana 120 zikuyembekezeka kufika mdziko muno kuchokera ku Tanzania. Munkhani yathu yoyamba, President Dr. Lazarus Chakwera wati ntchito zachitukuko komanso zachuma zikupita chitsogolo mdziko muno patapita zaka zingapo pamene dziko lino linakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Polankhula mnyumba ya malamulo pa zomwe ntchito zachitukuko ndi zachuma zilili, Dr. Chakwera anafotokozera aphungu mnyumbayi komanso amalawi onse ntchito zachitukuko zimene boma lake lagwira mzaka zinayi zapitazi m'maboma onse a mdziko muno. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Pofotokozera mtundu wa Malawi momwe ntchito zachitukuko komanso ntchito zachuma zikuyendera mdziko muno, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera poyambirira penipeni anafotokoza kuti boma komanso amalawi onse akhala mopirira zaka zinayi zonsezi kamba ka mavuto osiyanasiyana monga matenda a COVID komanso ngozi zosiyanasiyana zachilengedwe zomwe zidawononga katundu osiyanasiyana wa boma komanso kukhudza kayendetsedwe ka ntchito zachitukuko. Mwapaderadera, President wa dziko linoyu anatinso imfa ya yemwe anali wachiwiri kwa President wa dziko lino Dr. Saulos Chilima inali yowawa kwambiri ku mtundu wonse wa Malawi. Mwanjira ina, President wa dziko linoyu anati zaka zonse zinayi zapitazi zidabweretsa ziphinjo zosiyanasiyana ku dziko la Malawi, komabe anati panopa zinthu zayamba kuyenda bwino kamba ka njira zosiyanasiyana zimene boma lake lagwiritsa ntchito kuti zinthu ziyambenso kuyenda bwino. Ndipo mosiyana kwambiri ndi momwe amafotokozera nyumba ya malamulo komanso mtundu wonse wa Malawi momwe chuma cha dziko lino komanso ntchito zachitukuko zikuyendera. Kwa nthawi yoyamba, President wa dziko linoyu anayamba nkufotokoza momwe ntchito zachitukuko zikuyendera boma lina lililonse kuchoka ku Chitipa mpaka ku Nsanje. Mwazina, President wa dziko linoyu anati boma lake mu zaka zinayi zapitazi lapereka misewu yosiyanasiyana yomwe ikupindulira Malawi pa nkhani yakayendedwe, komanso lakhala likuthandiza Amalawi kuti adzikhala nchakudya chokwanira powapatsa fetereza ndi mbewu zotsika mtengo. Pa nkhani yodzidalira pachuma, President wa dziko linoyu anati boma lakhala likupereka ngongole za ndalama za nkhaninkhani kudzera ku bungwe la NIF, National Economic Empowerment Fund. Ndipo pa ntchito za maphunziro, President wa dziko linoyu anati boma lake lamanga skulu zosiyanasiyana zambiri za primary komanso za secondary maboma onse a dziko lino, komanso kuonjezera chiwerengero cha aphunzitsi. Dr. Chakwera anatinso boma lake lidawonjezera chiwerengero cha ana opita ku university amene paokha kapena kudzera kwa makolo awo sangakwanitse kulipira fees ya ku university, ndi kuti boma likuwapatsa ngongole kufuna kuti akwaniritse loto lawo lopeza maphunziro apamwamba. Ndipo pa nkhani ya zaumoyo, President Dr. Lazarus Chakwera anati boma likumanga zipatala zing'ono zambirimbiri maboma onse a dziko lino. Pamene pa nkhani ya magetsi, Dr. Chakwera anati boma lafikitsa magetsi m'madera osiyanasiyana aku midzi kumene nkale lonse kunalibe magetsi, ndi kuti anthu ambiri m'maderawo akuwunikira magetsi. President Chakwera anatchulaponso nyumba zimene boma lake lakhala likumangira asilikali ku Malawi Defense Force, ku immigration, ku prison ngakhalenso ku Malawi Police Service. Pa za maphunziro mboma la Mzimba, President Chakwera anati ntchito yomanga skulu ya ukachenjede ya Mberwa University yachedwerapo pang'ono chifukwa cha kusamvana kumene kunalipo pa nkhani ya pulani yomwe amangire universityyo. Koma anati padakali pano pamalopo pali makontrakta awiri amene akumanga mpanda, ndi kuti ntchito yomanga universityyo iyamba posachedwapa. Pothirirapo ndemanga mwapaderadera pa momwe ikuyendera ntchito ya chitukuko mboma la Tcholo, kumene aphungu ake amakonda kudzudzula boma atikamba kuti sili kulabadira bomalo, Dr. Chakwera anati zaonetseratu kuti boma lakonzanso nkhokwe zosungiramo chimanga ku Luchenza, kumanga zipatala zing'ono zokwana 12, 12, komanso kumanga secondary za Nyuwani zokwana 2, komanso kulambula ndi kupaka phula msewu wa makilomita 77 wapakati pa Bangula ndi Tcholo. Pomaliza penipeni, President wa dziko linoyu wachenjeza anthu m'maboma onse kuti popeza kuti chaka cha 2025 ndi chaka cha chisankho,
achenjere ndi andale ena amene angabwezeretse mbuyo ntchito zachitukuko zimene boma lake lagwira. Padakali pano aphungu a nyumba ya malamulo adzamba kukumana lolemba likudzali 2 koloko masana kuti ayambepo msonkhano okambirana dongosolo la zachuma chomwe boma ligwirire ntchito mchaka cha 2025 mpaka mkatikati mwa chaka cha mawa cha 2026. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Akatakwe pa ntchito za malonda ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba kachidwi chake potukula ntchito za mayendedwe mdziko muno. Polankhula ku mtundu wa Malawi ku nyumba ya malamulo, Dr. Chakwera anatsindika chidwi chake pa ntchito za mayendedwe apanjanji komanso pamadzi. Modzi mwa akuluakulu ochita ntchito za malonda, a Gift Kawamba, watsindika kuti kuyika ndalama zochuluka pokonzanso njanji ndi sitima za pamadzi kubweretsa phindu lalikulu ku chuma cha dziko lino. Zambiri mulipotiri. Zitukuko zikuluzikulu zomwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anafotokozapo zomwenso zinakopa anthu ochita ntchito za malonda ndi monga kulimbikitsa ntchito za mayendedwe apamadzi komanso chidwi chake polimbikitsa mayendedwe a sitima zapamtunda. Mmodzi mwa akuluakulu ochita ntchito za malonda, a Gift Kawamba, wati izi zili ndi kuthekera kulimbikitsa chuma cha dziko lino. Komanso inachita chinthu champhamvu kwambiri kuyambisa njanji, tathokoze kwambiri a president. Njanji chithandiza kwambiri. Katundu akamenda pa njanji amachipa kwambiri kusiyana ndi katundu aziyenda panyani, aziyenda munsewu. China chimene ngalepemphe boma ndikuonjezera tini nyanja iyi imayenda ndithu mulitayi lonse la dziko la Malawi. Titakuyambisanso masitima otazinyamula katundu kumenda pa nyanja yathu. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la Farmers Union Manes Nkhata wati ali nchikhulupiriro choti kukozanso maskimu a ntchito za ulimi wanthirira, ma mega farm mwazina, zithandiza kuti dziko lino lisiye kudalira ulimi wa mvula ndipo kuti liyambenso kudalira ulimi wanthirira. Nkhata koma watsindika kufunika kuyika ndalama zochuluka ku ntchitozi. Ku Malawi kuno tili ndi zonse zothekera zimene tikhoza kugwiritsa ntchito, tili ndi madzi, tili ndi nyanja zabwino. Zimenezo tikuyenera kuti m'malo moti tizilima kamodzi ngati Malawi. Mwaona maprogramu amene anenaja kuti maprogramu oti tikhoza kumakolola mwina katatu pa chaka ndi zimene zikufunika kuti zikweze ulimi m'Malawi muno. Mtsogoleri wa bungwe la akatswiri za chuma la Economics Association of Malawi, Betha Bangala Chikadza, wati nkofunika kulimbikitsa ntchito za chuma kuti anthu athe kupeza mwayi wa ntchito mosavuta. Ndeti mafunisa kuti zimenezozo zitalandira budget yokwanira pita chitsogolo, komanso nkhani ya tourism, mining and manufacturing ndi nkhani yayikulu imene tikuona kuti ngati dziko titha kupindulapo mwasangasanga ndi kusintha zinthu zathu titatikha kuti tikuyikako chuma chokwanira makamaka ku mining komanso ku manufacturing. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wakhala akulamulira dziko lino kwa zaka zinayi tsopano ndipo aka ndi kachisanu mchimodzi kuti alankhule ku mtundu wa Malawi kudzera ku nyumba ya malamulo, pamenenso dziko lino likukonzekera chisankho chapatatu mwezi wa Septemba chaka chino. Trust Office, MBC, Lilongwe. Bungwe la MEC lati makina amakono a EMD omwe bungwe lili dzigwiritsa ntchito posintha madera amene anthu akavotere atalembetsa kwina mayina awo mkaundula wa voti ndi ofunika kuonetsetsa kuti munthu aliyense yemwe analembetsa mkaundulayi akhale ndi mwayi oponya voti. Modzi mwa akuluakulu ku bungwe la MEC, a Andrew Kamkhwalala, ayankhula izi pamwambo ophunzitsa za ndondomekoyi kudowa. Gracious Banda walemba ripoti limene akuwerenga ndi Austin Fukula. Bungwe loyendetsa chisankho la MEC likuphunzitsa ogwira ntchito oposa 100 omwe aziphunzitsa oyendetsa chisankho m'madera kugwiritsa ntchito makina amakono omwe bungwe lidzigwiritsa ntchito posintha m'madera omwe anthu akavotere atalembetsa dzina lawo mukaundulo wa mavoti kwina. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MEC, a Andrew Kamkhwalala, atsimikiza kuti maphunziro awa athandiza pochepetsa zopingapinga zosiyanasiyana mu nyengo za chisankho. Akamkhwalala ati ndondomeko yatsopanoyi anthu omwe anasamuka ku dera lomwe analembetsera sakuyenera kupita ku maderawo kuti akasinthe dera lawo mukaundula wa voti, zomwe zithandize bungweli kugwira ntchito mwachangu komanso mwadongosolo. Ngati munthu wapezeka olwakuziwa kuti azapezeka pa siku lovota ali dera losiyana ndi limene analembetsera koyamba, akungofunika kupita ku dera limene akuyembekezera kuti azavoterakolo ndi kukapereka voter certificate yake ndipo akamutsindikiza mukalembera wa dera limenelo.
kutero kuti mavuto oyenda ulendo wautali kapena kuvutika kusuntha uku ndi uku amavuto amenewo achepa, ndipo tikhulupirira kuti zimene zithandiza amalawi kuti azathe kuvota mwamtendere kumalo amene asankha kuti akavotere. Pa zisankho zomwe zakhala zikuchitika mdziko muno, amalawi ambiri akuti akhala akuvutika kusintha madera omwe akavotere atalembetsera mukaundula dera lina, zomwe zimachititsa kuti ambiri alephere kuponya voti. Kubwera kwa ndondomeko yatsopanoyi akuti kuthandiza kupereka mwayi wovota kwa wina aliyense amene analembetsa mkaundula. Wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono a Joyce Chitsulo wapempha mafumu kuti apewe mchitidwe wakatangale akamagwira ntchito zawo, m'malo mwake azika maganizo pamomwe angatukulire madera awo. Achitsulo anena izi pamwambo olonga tiye Nkhulambe m'boma la Phalombe. Secret Segula ali ndi zambiri. Kunali chisangalalo pamwambo olonga ufumu wa Nkhulambe ku Phalombe. Kuyambira pa 28 August chaka chatha, anthu amderali akhala opanda mfumu kutsatira kwa imfa imwe anali senior chief Nkhulambe Mailoni Nachamba. Poyankhula pamwambowu wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe ma Joyce Chitsulo alimbikitsa mafumu kuti apewe katangale komanso kuti adzilimbikitse anthu zomwe zitumiyo yawo ya anthu amderali kuphatikizapo maphunziro atsikana. Poyankhapo pa dandaula loti mfumuyi ikweze kufikira pa senior chief, iwo ati mfumuyi ikuyenera kugwira ntchito molimbika kuti ikwezedwe. Ngera malamulo senior chief unali wa aini yake amene malemu amene anatisiya. Iwowa akakhala kuti apanga perform bwino, boma laona zintchito zawo, laona kuti ayakwenena kuti nawonso apatse ulemu wapatsa senior tiye, ndiye kuti a president a dziko lino la Malawi monga mwa malamulo amene amapatsa mphamvu zokweza matiye kukhala ma senior chief, ndiye kuti adzapanga chimodzimodzi. Mawu ake mfumu yayikulu Kaduya yayamira boma pokhazikitsa mfumuyi zomwe ati zithandiza kuti mu khonsolo ya boma la Phalombe mafumu akwanire komanso chitukuko nderali chipitirire. Ineyo chimwemwe changa ndi chachikulu chifukwa chakubwera kwa chiwiri kwa nduna wapasanso mphamvu wa president kuti abwere kuno aveke Nkhulambe kukhala tiye. Mmene tinafotokozera kuti ngati kukhanso magawo anali ochepa, kunoko kunalibeko munthu oyimirira, komano kupezeka kwa Nkhulambe ndiye kuti kunoko kukhala munthu wayimirira, ndiye ndi chisangalalo chachikulu. Pamwambowu mfumu yatsopanoyi yalandira mphatso zosiyanasiyana. Ufumu wa Nkhulambe ndi wa mtundu wa Chiromwe ndipo unochokera mdziko la Mozambique. Secret Segula, MBC, Phalombe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Tiye tionenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati ntchito zachitukuko komanso zachuma zikupita chitsogolo mdziko muno ngakhale dziko lino lakumana ndi mavuto osiyanasiyana zaka zingapo zapitazi. Bungwe la MEC lati makina amakono a EMD omwe bungwe lidzigwiritsa ntchito posamutsa mayina mkaundula athandiza kupereka mwayi oponya voti kwa wina aliyense. Galimoto zonyamula mafuta zokwana 120 zikuyembekezeka kufika mdziko muno kuchokera ku Tanzania. Popete ndi nkhanizi, bwalo la milandu ku Lilongwe lidzayamba kumva mlandu okhudza nduna yakale ya zachuma a Joseph Mwanamveka ndi anthu ena anayi pa 23 April chaka chino. Asanuwa akuwaganizira kuti anasakaza ndalama za kampani ya shuga ya Salima. Austin Fugula ndi Mage Mapando ali mbalipoti. Mmodzi mwa maloya omwe akuyimira anthuwa awapona kita anauza jaji yemwe akumva mlandu kuti akufuna mbali ya boma iwo apatse zikalata zonse kuti aziunike. Kuonjezerapo maloya oyimira anthu omwe akuwaganizira kuti anatenga gawo posakaza chuma cha kampani ya Salima Sugar anapempha kuti Mwanamveka awalole kuti akamvere zomwe mtsogoleri wa dziko lino alankhule ku nyumba ya malamulo poti ndi phungu wa nyumbayo. Koti linavomereza kutero. Kwa lero timabwera kuti mlandu uyambe koma akwa DPP zisenza kuti salirede ndi mlandu umene uchifukwa zikalata zonse zimene amene utatipase sanatipase. Ndiye kwa ifeyo singauze ma client athu kuti ayankhepo pa mlandu umenewo pamene ma documents onse palibepo. Ndipo loya wa boma pa mlandu adziko ndi anthu Malunda
analonjeza kuti apereka zikalata zonse zokhudza mlandu. Pali zina ndi zina zimene aboma tapemphedwa kuti tiyeneka kukonza, komanso zinapezeka kuti makalata ena amene tinapereka sakuwerengeka bwinobwino chifukwa mmene timawa panga photocopy kwachulutsa zinapezeka kuti inki sanaoneke bwinobwino. Choncho oyimira mlandu ananena kuti nkovuta kuti iwo athe kuwalangiza bwinobwino ozengedwa milandu pamene mapepa lawa sakuwerengeka bwinobwino. Choncho talamulidwa kuti tikakonze zimenezi ndipo mlandu uzabwera pa 23 April 2025. Ena omwe akwazenga mlandu ndi mlembi wakale mu ofesi ya nduna ndi president Lloyd Muhara, mkulu wakale wa bungwe la Mera Collins Magalasi, Cliff Chunda omwe anali mlembi mu nduna wa zachuma, komanso nzika ina ya ku India yochita malonda Ashlesh Bettigri. Kukhoti komweko mlandu wa yemwe anali mkulu wa banki ya Reserve Adaliso Kabambe, wachiwiri wawo Henry Matanga, mmodzi mwa ochita malonda mdziko muno Aleston Muli, komanso ena unalepheranso kuyamba. Adziko ndi anthu malonda ati bwaloli lalephera kuyamba kumva mlandu kamba kuti yemwe yakuyimira Kabambe pa mlandu sanadziwe za tsiku loyamba mlandu, komanso sanapereke zikalata zina ku bwaloli. Mlandu umene walephereka zina chifukwa chokuti Kabambe ndalo yawo amayere sanadziwe za mlandu. Tinapophonya kuti mwina siti nawa dziwitse kuti mlandu ukubwera lero, koma ifeyo tinalokonzeka kuti ndithu tipitirire ndi mlandu umenewu. Komanso panapezeka kuti oyimbidwa mlandu ena angosankha kumene Dr. Kalekeni Kaphale kuti awayimirire. Choncho Kaphale mene anabwera bweretsapo mfundo zina zingapo pa zikalata za milandu. Choncho tapemphedwa kuti tikonze zinthu zimenezi. Kabambe, Muli ndi anthu ena akuaganizira kuti adagwiritsa ntchito udindo wawo molakwika. Pakadali pano bwalo la milandu lati lidzapitiriza kumva milandu iwiri pa 23 April chaka chino. Galimoto zonyamula mafuta zokwana 120 zikuyembekezeka kufika mdziko muno kuchokera ku Tanzania. Mneneri wa bungwe la National Oil Company of Malawi, Raymond Likambale, wanena izi pamene ena mwaoyendetsa galimoto mu mzinda wa Blantyre ati kupezekanso kwa mafuta mdziko muno kukuthandiza kuti ntchito zawo za tsiku ndi tsiku ziziyenda bwino. MPC itendera malo angapo omwetsera mafuta mu mzindawu yapeza kuti mafuta alimo ndipo anthu akuthira mosavuta. Mtolankhani wathu Charles Pensulo anazungulira mu mzindawu ndipo akufotokoza. Sabata zingapo zapitazo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anapereka masiku awiri kuti unduna owona za mphamvu ya magetsi, bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA, komanso bungwe lowona za mafuta la National Oil Company of Malawi NOCMA apeze njira zothanirana ndi kusowa kwa mafuta mdziko muno. Ndipo patadutsa masiku ochepa zinthu zinayamba kusintha pa nkhani ya mafuta pomwe anayamba kupezeka malo ochuluka. Titayendera malo angapo omwetsera mafuta mu mzinda wa Blantyre tapeza kuti tsopano anthu akupeza mafuta wa mosavuta moti galimoto sizikuyimanso pa nzere. Pothirirapo ndemanga, anthu ena omwe ali ndi galimoto ayamikira boma poyetsetsa kulimbana ndi vuto la kusowa kwa mafuta mdziko muno. Iwo ati izi zikuthandiza kuti adzigwira ntchito zawo mosavuta. Izi ndi zina zomwe anthuwo anena. Pano pa nkhani ya mafuta chimene tinganene ndi kuti ayamba kupezeka. Pano pati kumapita pa filling station kungofika ndikuthira. Kusiyana ndi mmene zinalili masiku ambuyo. Pano pa mene mafuta amba kupezekamo tikuona kuti ziliko bwino. Tikutha kuyenda malo apa ndi apa, kuyenda mosavuta, mabajeti athu akuyenda amene timapangira kuti tithira mafuta apa andalama mwakuti mosavuta. Pene mujaunu wakazikakamiza kupita kukathira ma black market zimene zimatisokonezera business yake. Business mafuta business inafuta kwambiri moti matawa kunyumba mwakakhala ninja malinga zoti anthu matransport anayatakwera anthu amoba kukwera njinga. Koma mafuta ndi akupezeka sanami ungofika kuthire abati fosanga kwambiri. Pakadali pano mneneri wa bungwe la NOCMA Raymond Likambale ati bungweli lipitirizabe kudzipereka pofuna kutheseratu vuto la kusowa kwa mafuta mdziko muno. Likambale ati tikunena pano galimoto zokwana 120 zonyamula mafuta zili njira, zina zafika kale mdziko muno. Iwo ati padakali pano galimoto zina zili kale ku Tanzania kuti zinyamule mafuta. Pofuna kuonetsetsa kuti mdziko muno mafuta galimoto akupezeka, President Dr. Lazarus Chakwera anasayinira mgwirizano ndi maiko ena kuti azigulako mafuta kudzera ku boma ndi boma.
kudzera mu njirayi dziko la Malawi lakwanitsa kugula mafuta koyamba pafupifupi malita 51 miliyoni. Mafutawa anafikira ku doko la Tanga mdziko la Tanzania. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. Mtsogoleri wa mpingo wa Seventh Day Adventist mchigawo chakumwera kwa Africa, Southern Africa Indian Ocean Division, Mbusa Dr. Harrington Akombwa wayamikira ofesi ya mpingo mdziko muno kamba ka ntchito zimene ukugwira potumikira anthu. Mbusa Akombwa ayankhula izi mu mzinda wa Mzuzu pa ulendo wake wa masiku 10 amene akuyendera ntchito zosiyanasiyana za mpingowu mdziko muno. Chimwemwe Mirulu ali ndi zambiri. Atayendera ku malamulo komanso zina mwa zigawo zatsopano zomwe mpingo wa Seventh Day Adventist mdziko muno wakhazikitsa kumene mtsogoleri wa mpingowu m'mayiko akumwera kwa Africa, Mbusa Harrington Akombwa wafika ku chigawo chakumpoto kwa dziko lino koyamba. Pofika mu mzinda wa Mzuzu, Mbusa Akombwa analandiridwa ndi mtsogoleri wa mpingowu mchigawochi, Mbusa Mavuto Chipeta, akuluakulu ena mpingowu komanso achinyamata ndi amayi. Poyankhula m'malo mwa mtsogoleriyu, mmodzi wa akuluakulu a mpingowu mchigawochi, Mbusa Have Muhango, anati kubwera kwa mlendoyu kulimbikitsa ntchito yokhazikitsa ndondomeko zomwe mpingowu uyendere kuyambira chaka chino mchigawo chakumpoto. Ulendo wa mtsogoleri wathu wa Division SID, Pastor Dr. Harrington Akombwa, ndi ofunikira kwambiri kwa ifeyo muno Malawi, makamaka chigawo chakumpoto chino. Panopa tili ndi strategy imeneno tikukhazikisa, tili ndi strategic plan imene ili ndi mapillars asanu ndi awiri. Ndi siku la Sabata lomweli tikukhazikisa zimene tiyendere mu zaka zimenezi kungoyamba chaka chino cha 2025 mpaka na kukafika mu chaka cha 2030. Mwazina, mtsogoleri wa mpingo wa SDA m'mayiko akumwera kwa Afrikayu, Mbusa Harrington Akombwa akuyembekezeka kukalalikira ku msonkhano waukulu wa mpingowu mchigawochi omwe uchitike pamutu woti ndipita. Chimwemwe Mirulu, MBC Mzuzu. Munkhani za masewero zokonzekera za mpikisano othamanga wa National Cross Country umene ukuchitikire lero mboma la Kasungu zili mchimake. Othamanga opitirira 200 ndi omwe akuyembekezeka kutenga nawo gawo. Mtolankhani wathu Praise Majawa walemba ripoti ili limene akuwerenga ndi Norbert Jameson. Mpikisano wa tsiku limodziwu kumbali ya Ankhalakale ukhala wa makilomita 10 pamene oyamba kumene anyamata athamanga makilomita 8 ndipo atsikana athamanga makilomita 6. Malinga ndi mtsogoleri wa bungwe lomwe limayendetsa masewero wa mdziko muno la Athletics Association of Malawi, Kondwani Chamwala, mpikisanowu cholinga chake ndi kupititsa patsogolo masewero othamanga mdziko muno. Chamwala wati mpikisanowu uthandizanso kuti apeze othamanga enanso atsopano. Chaka chatha Chikondi Mwanyali ndi Asimenyesi Mwaka ndi omwe anapambana mpikisanowu kumbali ya anyamata ndi atsikana. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati ntchito zachitukuko komanso zachuma zikupita chitsogolo mdziko muno ngakhale dziko lino lakumana ndi mavuto osiyanasiyana zaka zingapo zapitazi. Bungwe la MEC lati makina amakono a EMD omwe bungwe lili dzigwiritsa ntchito posamutsa mayina mkaundula athandiza kupereka mwayi oponya voti kwa wina aliyense. Galimoto zonyamula mafuta zokwana 120 zikuyembekezeka kufika mdziko muno kuchokera ku Tanzania. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Mawa wabwino. Konise kuona mkuti. Aka mnakutaka akupita kundende? Basi kule. Ndo mndama. Kulephera kunena kuti nisindi madziwa.